Annon rap mandok ma hita tolu hali. Selamat jalan ma di ho inang, selamat tinggal ma di hami. Asa rap mandok ma hita. Sada, dua, tolu. Selamat jalan ma di ho nantolang, selamat tinggal ma di hami. Horas. Jadi dipasahat hami ma partingkian on tu tulang nami. Ia, lae nami, boto nami, panagolan nami. Dung puas nasiam, tapi adong dope panortoranta tongkin nari da. Na laho padaskon haganup. Horas, horas, horas. Memimpin waktu. Hah? Oh, halo, halo. Iya, boleh. Iya, gampang lah itu nanti. Tahu. Iya. Iya, ada. Atik pe marbahasa Simalungun au bapa inang na laho mambasa jujur ngolu ni inang naung saur matua on. Hanami parlobei pangido maaf ase dear ma ibasahon hanami. Ia jujur ngolu ni inang nami naung saur matua on. Ia bapa ni ompung nami na hinan, ai ma na mangalap boru ni tondong nami marga Munte, hun huta Tambun Saribu. Tambun Marisi. Tubu ma ompung nami, janah ompung nami on mangalap boru ma, boru ni tondong nami marga Munte, hun huta Tambun Marisi. Ia ompung nami on marniombah ma ualu halak. Pitu ma ai boru, sada ma ai dalahi. Dalahi na sada on ma bapanami na hinan, na margoran Jamonang Purba. Ai ma na mangalap boru ni tondongnami, marga Munte. Ia bapanami on, adong do tolu na ialapni. Halani tingki ai ibani partuanon do ompungnami on. Na parlobei ma ai, ialap ma boru ni tondongnami marga Manik hun huta Marubun Pane. Na paduahon, ialap ma boru ni tondongnami Haloho han huta Salbe. Na patoluhon, ialap ma boru ni tondongnami Munte hun huta Tambun Marisi. Ia niombah humbani inangnami boru Munte, na nialap humbani tondongnami han huta Tambun Marisi, adong ma ualu halak. Tolu ma ai dalahi, lima ma na boru. Nomor sada na margoran Tama Purba, ialap anak ni mangkelanami marga Sinaga han Nagori Tonga. Paduahon Maju Purba, mangalap boru ni tondongnami marga Tumorang i Medan. Na patoluhon Tampin Purba, mangalap boru ni tondongnami marga Sitio han huta Marubun Pane. Nomor opat, Onim boru Purba, ialap anak ni mangkelanami marga Silalahi han huta Nagori Tonga. Palimahon, Kartina boru Purba, ialap anak ni mangkelanami marga Samosir han huta Kerasahan. Nomor onom, Horlina boru Purba, ialap anak ni mangkelanami marga Sidauruk han huta Sidamanik. Papituhon, Komanta boru Purba, ialap anak ni mangkelanami marga Malau han huta Marubun Pane. Na paualuhon, Natar Purba, mangalap boru ni tondongnami marga Manihuruk hun huta Nagori Tonga. Ia bapa Tampin Purba, ai ma Ompung Kanita Doli na hinan. Ai ma na mangalap boru ni tondongnami marga Sitio han huta Marubun Pane. Ai ma saonari na ibaen hita inangnami on naung sarumatua on. Niombah humbani inang naung sarumatua on, ai ma opat halak, tolu ma ai dalahi, sada ma ai na boru. Na parlobei, J. Purba, mangalap boru ni tondongnami marga Munte. Ai ma tubu ma niombah sada, ai ma na margoran Kanita boru Purba, ai ma panggorani ni inang naung sarumatua on. Paduahon, N. Purba, N. boru Purba na hinan, ialap anak ni mangkelanami marga Sidauruk han huta Marjandi Pisang. Na patoluhon, J. Purba, mangalap boru ni tondongnami marga Simbolon. Tubu do pahompu opat halak, tolu dalahi, sada na boru. Paopathon, H. Purba, mangalap boru ni tondongnami marga Manihuruk han huta Purba Dolok. Pahompu tolu halak, dua dalahi, sada na boru. Ia inang saur matua on, domma marnono humbani pahompu boru, ai ma humbani Desi boru Sidauruk, ialap pahompunami marga Nainggolan han Sungai Bahar. Tumpu Ruma pomparan ni inang naung saur matua on. Humbani anak, humbani boru, humbani pahompu, tumpu ma haganupan 21 halak. Ia inang naung saur matua on, ai ma na margoran Hormani boru Sitio. Tubu tanggal 24 bulan 8 taon 1938. Marujung ngolu ma ibana di tanggal 5 bulan 8 taon 2021. Ia inang saur matua on ibagas na sataon on, domma hurang sehat halani faktor umur. Na nibani ari Kamis tanggal 29 bulan 7 2021 na dob lewat, iop nami ma inang on i Rumah Sakit Siloam Jambi. Bani ari Kamis tanggal 5 bulan 8 taon 2021, marujung ngolu ma inang naung saur matua on. Ai ma ibani jam 11.45 WIB. Jadi genap ma umur ni inang on 83 tahun. Bapa inang, santabi bolon hu tonga-tongata, ia na manubuhon inang na dob saur matua on, ai ma inang boru Sinaga na hinan. Ia inang nami on mangabdi do on ibani pemerintahan, ai ma seorang guru i Provinsi Jambi. Jala sompat do inang on menjadi pensiunan dengan baik, mandalankon tugas sebagai pengabdian i Republik Indonesia. Bapa inang, ai ma na boi baen hanami jujur ngolu ni inang na dob saur matua on. Asa ibagas tonggo hita, tarlobi ma hubani nasiam tutur nami, hula-hula nami, tondong nami haganupan, asa iboan nasiam keluarga besar, asa podas tarapor hanami humbani parsirangan na dob dialap Tuhanta, orang tua hinaholongan ni uhur nami on. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Ia, terima kasih. Na dob mambasahon jujur ngolu ni inang na haholongan ta, saur matua. Jadi on na malanjut ma acaranta tene hita na marsanina. Sanina nami Purba na asing na adong i Jambi on. Ijon ma hita sada tortor. Nini uhur nami, dob manortor on hita mandok hata ma, parlobei ma ilean hanami hubani Panagolan. Ia. Dob ai boru. Dob ai paniaran, dob ai hita na marsanina sada-sada be ma nini uhur nami. Oh. Ia, ai riakta ma ai. Na mewakili saninanta Purba homa haluar, tarukan ma. Ise na laho mangkatahon sahat. Jadi, domma. Sip. Pande nami. Naeng manortor ma hanami na marsanina. Ia. Marmula do na uli, marmula do na denggan pande nami. Ala nunga sirsir hami, baen hamu ma gondang mula-mula i. Mauliate ma pande nami. Dison hami naeng mangaliat ma pande nami. I ma mangaliat bangke ni inang nami naung saur matua on. Baen hamu ma gondang liat-liat i. Mantan pendidik itu, mantan guru itu, berarti dia sudah menanamkan yang baik kepada anak-anaknya. Jadi hubani Bapak Kanita, Bapak David, Bapak Julio, hubani nasiam niombah nami, pakon panagoan boru. Sada ma tong uhur nasiam songon nihatahon ni boru nongkan ai. Sada ma tong nasiam songon dai ni aek. Apa yang sudah diajarkan oleh mama ini kepada kalian, kalian terimalah dengan baik. Hubamu kaha, selamat jalan ma bamu. Jasamu gak terlupakan di punguan ini. Terlampau banyak bimbingan yang kau berikan. Jadi selamat jalanlah kakak ya. Jadi ai ma hata nami humbani Sarina Purba, hita humbani punguan. Ibere nami panorang humbani ketua. Iya, terima kasih ma, Bapak. Jadi terima kasih ma hita hubanta, oloan saur matua do sadari on. Abang, kakak, dison au mewakili tumpuan. Adong do ibuan hanami sebagai ganti ni karangan bunga sian anggaran dasar hita dan ilu manetek. Jadi ndang ibuan hami tu rumah, alani acara on acara saur matua do on. Jadi langsung ma ipadaskon hanami tu abang dohot kakak. Iya. Sai jalo ma nasiam ma. Mardalan ma nasiam. Anggaran dasar on. Na songon manambai tene. Hubani sanina nami, ijon ibuan hanami, ai ma na songon tumpak nami, na ai ma partuat ni inang naung saur matua. Otik so sadia sanina nami, na dob ipatumpu hanami. Na patandahon na dohot do hanami. Ai ma magoan orang tua ibani sadari on. Ase sonari pe nini uhur nami itortorhon do na laho padaskon. Ai ma na dob ipatumpu hanami na songon tanda ni malas ni uhur nami ibani tingki on. Ai ma na dohot hanami marpusok ni uhur hubani saur matua ni inang on. Nah, jadi terima kasih hubani hita tumpuan na martumpu haganup. Bani saur matua ni kaha on. Hatangku otik dasa hubani nasiam anggi nami. Anggo au bapakon kaha on sejak dasi Jambi on tahun 85 do ma hutandai kaha on. Kebetulan marsabolah rumah pakon ni abangku. Jadi pesanku hubani nasiam anggi nami. Na selama on, lang huboto marsalisih nasiam anggi nami na kakak beradik. Parlaho ni kaha on, sai sonai ma holi torus. Ai ma pangindoan nami hubani sanina, tambah ni sanina nasiam tene. Bagian ni hubani abang Natar pe. Ham do ijon huma na paling berkompeten mamodai halak on haduan, ase pangindoan nami ulang lupa ham tong mamodai halak on marhitehon borhat kaha on tene. Ai ma pesan nami songon hatangkon hata tambahan hubani kaha on pe, selamat jalan ma bamu kaha. Marpuluh taon hita margaul, laho nga bogeon humbani sahatmu sapari na sungkat na dear do torus, sai andohar ma iluruskon. Di lambung ni Tuhan ma kaha on marianan, ai ma anggo hata humbani nami, hata tambahan, terima kasih ma. Terima kasih ma, hubani sanina nami. Ia, nasiam pande nami. Ala naeng padaskon bani holong. Ase baen nasiam ma gondang na hombar hujai. Iya. Iya. na somal halani horja saur matua do. Ijon do roha nami mangalean haganupan na marpardomuan hubani tumpuanta Purba Sidadolok, Sidagambir boru dohot Panagolan. Jadi terima kasih ma hubanta haganupan, halani domma jora iba di pardalanan panortoran ni sanina nasiam. Iya. Sonang hita. Horas, horas, horas. Huring iba turun tumang hasuhuton. Iya. Boru nami. Boru nami. Sihol ro tondong nami. Ate adong boras pir. Iya. Asa jalo nasiam tene. Di dia tempat na nangkin. Amang pande nami. Alengan alo-alo nami ma. I ma biak tutur nami. Manihuruk margana. Iya. Baen hamu ma musik pangalo-aloan i. Ai, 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 ma tongon da. Bapak Julio, Bapak Andi, Pak Dedi, ai ma tongon. Bapak Julio, Bapak Dedi, ai ma tongon. Horas. Mauliate ma di hita nang songon i di hamu lae nami. Pala nang sahat do hami di pogu ni alamanmu. Mauliate ma di hamu nami hula-hulamu. Jadi, di hamu parmusik nami, baen hamu ma gondang hula-hula, ro hami hula-hula do. Santabi, satongkin nai ro gugus tugas COVID-19. Kepada Amang Inang, kami himbau dari, kami dari tim gugus HKBP Jambi, kami Oke, Bang. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma jolo gondang hula-hula. Asa marmula na gabe, marmula horas. Jadi di hamu lae nami do, iboto nami, hami naeng mangaliat ma di pogu ni alamanmuna on. Jadi baen do hami ma musik, baen ma jolo gondang pangaliat nai. Na bodari rap masuk do hami sian hulahula na marhahamaranggi dohot anak manjae. Jadi rohani. Jadi inna rohanami, boras ni hami, sahat ma di hamu sian patintingon pandok tujuan ari on. Sehat-sehat, sehat angka na niulamu di parmonding ni bapa dohot ompung. Dainang do ai alana au mangalap boru. Jadi tinading ni dainang on di hamu saluhut, asi ma roha ni Tuhan, sai denggan ma hamu pasu-pasuon ni Tuhanta. Jala hubereng hamu sada ni rohamu denggan. Jadi molo tung marumur pe inang on, unang hadong hamu marhua ni roha. Sada ma hamu tong di tinading ni inang on. I ma pangidoannami sian hulahula na manjae dohot hulahula na marhahamaranggi. Annon dohonon ni anggingku dope annon tu hamu hulahula anak manjae, au sian hulahula na marhahamaranggi. Jadi songon i ma di hamu ito nami. Jadi las rohanami mambege di angka ulaonmu di apala sadari on. Molo tung songon dia pe panggabeannami tu hamu, molo tung mama si Julio pe dohot si Dota Yan, apa di dapot ma ulos na las annon, nang sude ma hamu diulosi hami, ito da dohot di lae nami dohot. Ba mauliate ma didok hami, pas ma songon nangkiningan i di sada ni rohamu, anu tu jolo ni rohamu, tetap ma sada rohamu. Unang tung mate, adong perenangan biasa itu, ada perenangan, ada, tidak ada lagi itu. Bapak pun tidak ada. Tapi kalau kami meminta kepada Tuhan, kami satu, tidak ada persatuan. Dainang da, i ma sidohonon nami tu hamu, dainang nami. Mauliate. Jadi terima kasih ma, mauliate tu Tuhanta Debata. Siala Tuhanta umur nami on, ulosan matua. Terima kasih ma hata nami punguan saur matua pada sadari on. Disi bagas patugas-tugas nasiam pun nami, ai ma roha nami on di Tuhanta. Jadi ijon ro do hanami, hami hulahula manjae. Ndang pala gok sihatahonon nami, tapi atik do hanami umbahen nasiam haganup. Alana selain nasiam pe ganupan ditadingkon ni ampu nami on berpendidikan, sudah muse oma molo gok ida nasiam mardalan, yakin do hanami umbahen nasiam sisada hata sada uhur nasiam. Ibana dingkon i ampu nami on. Jadi pangidoan nami umbahen nasiam, asa adong cenges ma tangaron nami di pudi ni ari, sai sadia ma nasiam haganup, marsiaminaminan ma nasiam. Jadi songon i ma hata hambaen nami hulahula manjae. Terima kasih. Jadi mauliate ma. Sirsir ma nasiam disi, lae nami dohot bere nami. Jadi annon adong dope pasahaton ni anggaran ni punguanta sian ketua. Annon ma i didok hatana, jumolo dipasahat hami ma jo sipasahaton nami. Na ia ma bere nami. Hulobi ma ninna uhur nami tene. Ai dia ulos ta. Bapanggi nami hulobi ma, dohot anggi nami hulobi. Iboan ma niombah, iboan niombah. Iya, orang Julio ke depan. Sama adiknya. Boha, nga i dia pahompu nami, bere nami. Adong ma. Oh, mauliate. Jadi naeng pasahaton nami ma ito ulos na las tu hamu bere nami dohot ilae nami. Molo tung songon dia pe on ilae, las ma rohamu. Sai ulos na ganjang, ganjang ma umurmu baenon ni Tuhanta hanok tu joloan ni ari on. Jadi Na nangkin on do siparhatihononmu. Nga mate dainang on gabe jauh hamuna kakak beradik dohot di anakkonmuna, unang. I ma pangidoan nami dainang. Alana dainang on bukan 30 tahun saya tahu anu. Do amang almarhum. 40 kemungkinan. Tung i ma denggan ni pangalaho ni dainang on dohot tulang na hinan. Jadi maka itu sungkun do au sabotulna mandokkon hata di apala tingki on alana hulahulangku Purba. Alai tung pe songon i ma di tingkina. Jadi hudok ma mauliate ma di hamu dainang. Jadi hupasahat hami ma sipasahaton nami tu hamu lae nami dohot bebere nami. Mauliate ma. Parmusik do? Ya, parmusik. Itu musikna. Di hamu parmusik nami. Ai so na iboto ma ni huruf ate. Iboto do, bekam ate na. Boi do hamu ende ni lagu Manihuruk. Oh, isuliphon, isuliphon, isuliphon. Isuliphon, iya. Boi do, boi do. Tore ma. Martinus do baenon ni halak amang parmusik. Boi do, isuliphon. Lagu Manihuruk. Betul. Iya. Somba hita ma hulahula. Somba hita ma. Nga ro be nasida. Tambol silas ni roha. Ulos siganjang rambu. Asa ganjang ma umurta. Ulos na hapal. Ate tongtong ma palas ni umur. Sada sinomba gadong, sada ma sinomba ubi. Ate nasida ma na dapotan ulos balasan ator. Haganup ma hita tauli. Ayo. Dison ro do hami punguan Manihuruk. Tung pe songon on parrohanami lae, malas ma roham, torop so piga hami na ro. Jadi dison au jongjong laeku, i ma songon naeng pasahathon songon anggaran dasar naung hita patupa. Dos so sadia annon na pasahat hami, malas ma rohamu. Jadi songon nidok ni natuatua, nangkok ma tu dolok ni Simarjarunjung, manatap ma Huta Toba. Sai sae ma di hita angka na lungun, sai ro ma angka na tiroa. Jadi, torang nai pargonsi, torang ma na hombar tu musik na hombar tu. Horas. dibaen hamu, las do roha nami disi, amangboru. Baen ma, ia bo parkasi, parmusik. Tu hasahatanna si Tio-tio. Langsung dapothon ma i disi. Mauliate. Iya. Laho mandok hata nami tu keluarga besar anggota ni HBB na adong di Provinsi Jambi on. Secara acara mungkin husuhon hami acara ni halak damang dohot dainang, alai satongkin do hami pasahathon na dok di roha nami di acara parmonding ni natuatua nami. Mauliate ma di hamu amang raja dohot hamu inang boru. Di hamu amang keluarga besar Purba, tarlumobi ma di dongan nami saorganisasi Horas Bangso Batak na adong di Provinsi Jambi on, ima Amang Hendrikson Purba sarjana hukum. Amang Purba Hendrikson, ro do hami hita sian punguan ni Horas Bangso Batak, DPD dohot DPC HBB na adong di Provinsi Jambi on. Molo tung pe songon on haroro nami amang, adong piga-piga pertimbangan ala protokol kesehatan, jala ndang boi berbaur rame-rame nuaeng jolma, memang sengaja na terbatasi hami paling banyak 12 orang. Asa tetap mardalan ulaonta on dohot denggan. Holan sada do sitangiangkon nami sian HBB Provinsi Jambi, ia inang naung jumolo monding on, pos do rohanta songon hita na maragama halak Kristen, na tau parjambar do inanami on, inanta on di harajaon surgo sogot. Dibaen i, ala i do dalan manopot surgo hasonangan i, hami sian HBB, DPD dohot DPC Horas Bangso Batak Provinsi Jambi martangiang tu Tuhanta, asa anggiat nian sude angka keluarga naung tininggalhon ni inanta, inanami na tahaholongi on, boi tabah jala boi terhibur mandapot apul-apul sian Tuhanta. Nang songon i ma tarlumobi di anggota ni HBB, Amang Hendrikson Purba sarjana hukum, on ma hami amang, on ma haroro ni HBB-ta, tung las ma roha ni damang manjalo haroro nami. Son adong do hupapungu hami tung manang na sadia pe na boi tarpasahat hami songon ucapan belasungkawa nami dohot ganti ni bunga krans bunga, sai las ma roha ni keluarga manjalo, jala i ma na boi hupasahat hami apala di tingki on. Jadi hulala i ma na boi hupasahat hami. Mauliate. Langsung ma, langsung. Ya, masa. Jala musikna, musikna. Baen hamu ma jo amang musik na hombar tu ulaon habot ni roha i. Mauliate. Mauliate ma di hamuna amang inang di organisasi HBB, HBB. Nang pe so mandok hata i ma sanina nami tu hamu naung sahat ma i. Dison dipasahat hami parjambaran tu hamu. Alai ndang pola marmusik be hami amang na laho pasahathon parjambaran i. Lehon hamu ma parjambaran ni donganta di bagasan organisasi HBB Provinsi Jambi dohot DPC Kota Jambi. Iya. Dilehon hami ma tingki tu hamu manjalo hasahatanna dohot sitiotio-na. Di hamu marga Sinaga, ala nunga sae do acara sian hami Horas Bangso Batak. Babaen damang ma gondang hasahatan i, laos padomu ma tu sitiotio i. Mauliate. Mauliate godang ma na dung dipasahat hamuna angka boras pir tu hasuhuton nami. Mauliate ma, so tung mulak hamu, manjalo gogo hita manang sipanganon na dung dipasirsir hasuhuton bolon. Mauliate ma di hamu. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Iya, Pak. Mundur ma hita. Boan hita ma tandok tu tonga ni alamanta. Mundur hita, boan hita ma. Masuk ma tondong nami. Terus, terus, mundur. Baku posisi ma tondong nami. Ai. Iya, dilehon hami ma tingki hubani tondong nami. Mauliate ma amangboru. Tapuji ma Tuhanta di sude asi ni rohana, di hita marpungu marhaipatan apala tingki on. Pande nami. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang ma jo amang gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pargonsi nami. Ho pahompunami, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Nami ma songon hata ni situatua na mandok, ulos na ganjang sitorop rambu. Di partuat ni ibotonami on, sai ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang barita horas. Boti ma amangboru. Horas ma jala gabe. Jadi dison tu borunami, adong do. Alai do na tabiasa na taulahon, molo nung saur matua las di alaman i do dipasahat anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga te. Dison boru, pungu hami do anggaran dasar dohot ilu manetek las ni roha, apala di parmonding ni ibotonami on. Tung songon on pe na boi pasahat hami tu hamu, las ma rohamuna. Asa bagot na marbahan toma i na tubu di robean. Horas ma hamu na manjalo, lam martamba-tamba ma di punguanta na mangalean. Musik nami, asa pasahat hami do anggaran dasar tu borunami. Iya. Parmusik nami. Leng mandapoti, leng pasahat somba nami ma tu hulahula nami. Asa tong sisada roha hami, tarlumobi ma na marhula marboru. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Somba nami tu hamu olopolop nami. Marboa baenon di angka las ni roha ma di hita saluhutna, dilehon hami ma tingki tu hamuna hulahula nami. Mauliate ma amangboru, mansai las rohanami nunga dipasahat hamu parjambaran tu hami dohot olopolopmuna. Dohononnami ma songon hata ni umpama, bona ni aek puli ma i di dolok ni Sitapongan. Sai tubu ma di hamu angka na uli, sai dor ma nang pangomoan. I ma tutu, amang pargusinami. Baen damang ma jo amang gondang sitio i, laos padao ma tu gondang hasahatanna i. Sotung pintor mulak hamu di hulahulanami anak manjae, asa tapaihutihut ulaon on sampai tapaoan tu inang parsatongkinanna, i ma inangnami na saur matua. Jadi, ia somba ma. Ia, ia ma. Somba ma hulahulanta. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Amangboru, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon ni joujoumumu nunga ro hami di parsaor ni matua ni namborunami on. Nunga las hami di pogu ni alamanmuna on. Amangboru, didok rohanami, jolo dipasahat hami ma nian boras sipir ni tondi. I ma jo parjolo na laos pasahatonnami, amangboru. Boti ma, mauliate di hamu parmusikna. Naeng pasahathon boras sipir ni tondi ma hami tu amangborunami. Asa baen hamu ma jo musik dohot partusi. Mauliate. Borunami. Udah mulai-mulai. Naeng ro ma tondongta na laho pasahathon sipir ni tondi. Asa jalo nasiam ma. Ai, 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 ma tondongta. Ai, ma tondongta. Iya. Iya, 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 iya. Nunga dipasahat hami boras sipir ni tondi. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami sian hami hulahula anak manjae, las ma rohamu amangboru. Songon hata ni situatua ma dohononku, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu angka amangborungku saluhutna, lujuluju ma angka pansambahonan. Amangboru, sesuai di pangkataionta di parrapotonta na borngin. Dipangido hamu ma sian hami hulahula anak manjae simbolon dua ulos. Amangboru, di na manungkun ma jo hami. Tu ise do hasahatan ni on amangboru, patorang hamu ma. Mauliate. Mauliate ma amang, nunga masihompa hami jolo na naeng manjalo ulos. Jolo. Naeng pasahat parbue ni holong ma hami, ulos panggabei tu iboto nami dohot lae nami, bere nami, asa baen hamu ma musik na hombar tu i. Horas. Mauliate ma. Ito Nang David, hela nami. Di parnangkok-nangkok ni mataniari on, di parsaur matua ni namboru nami on, simatuam. Hata ni situatua do na mandok, timbo tiang ni sopo, timbo tiang ni ruma. Nunga timbo umur ni namboru nami na saur matua on, umtimboan ma umurmu angka na umposo. Jadi ito, lae. Nantoari tung i ma lojam maradophon hami hulahulam. Ito, lae. Molo tung songon i pe di halojaonmu nantoari, unang gabe mangkurangi holongmu marhulahulahon hami angka ibotom on saluhutna. Nunga dos roha nami dohot ibotom na boi marpasogit di parsaur ni matua ni namboru nami on, simatuam on. Dos roha nami, ala tingki do na mandok di musim nuaeng on, ndang boi nasida ro tu Jambi on. Unang gabe mangkurangi rohami, iboto da. Sai anggiat ma tongtong saur matua ho. Nunga mamora ho, itongku, laengku. Maranak marboru do ho. Molo di harta on ndang sude, alai di hajolmaon nunga mamora ho, itongku da. Las ma roham, asa sonang simatuam on namborungkon taruhononta annon tu inganan pasitongkinan i. Asa sude hamu pinomparna di angka na metmet, hatop magodang, di angka na magodang, panjang umur, asa boi tongtong hamu marlas ni roha tu angka na mangihut, di angka na marhulahula boru, suang songon i na margelleng na mariboto ate. Jadi tung songon i pe na boi hupasahat saotik, mauliate ma. Suang songon i muse. Sesuai anggaran dasarta, ito da. Molo di tingki on pe dipasahat hami, las ma roham marhitehite ulaon saur matua on di alaman ni pogu ni namboru on ma dipasahat hami ate. Unang pola boha rohamu na mangkurangi, ito da. Songon i ma sidohonon nami, mauliate di hamu parmusik nami. Naeng pasahat anggaran dasar ma hami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Jadi songon i ma amangboru, na boi tarpasahat hami sian hulahula anak manjae marga Simbolon. Jadi molo tung pe songon i na boi, unang gabe adong mangkurangi amangboru. Asa tongtong ma songon sada hita songon dai ni aek, unang songon dua dai ni tuak amangboru ate. Horas na marhalto ma inang gagahna di robean. Horas ma hami na mangalean. Songon i hamu na manjalo sian hami horas ni hulahula. Boti ma, mauliate. Mauliate. Ai ma hulahula nami Simbolon margana. Asa marbungabunga jarijari nasida mulak mangadopi ulaon on. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Raja nami, sititik ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon sadia pe amang raja nami, somba nami tu hamu. Sai godang ma pinasuna, sai Tuhan Debata ma mangalean pasupasuna. Dilehon hami ma tu hamu raja nami. Jadi mauliate ma di hamu parmusik nami. Baen hamu ma sitiotio i, bolo hamu ma pasahatanna. Boti ma. Mauliate ma di hamu hulahula nami Simbolon. Satung ma pintor mulak hamu amang, tapaihutihut ma acara on sampai sahat annon tu paboaanta tu udean, i ma inang naung saur matua on. Hami sian tulangmuna mamboan ulos na hapal dohot siganjang rambu. Sai barita ganjang ni umur ma. Didok natuatua, napuran di bagasan tangan, ulos di bagasan tondi. Hami holan mangulosi badan do hami. Anggo na mangulosi tondi Debata. Jadi asa singkop tu di hamu parmusik nami. Baen hamu ma amang musik hombar tusi. Asa ro hami mangulosi. Mauliate. Jadi songon i ma amangboru, nunga hupasahat hami nangkiningan. Jadi didok natuatua, ganjang tiang ni jabu gumagajang tiang. Oh, olo ma tutu bah. Tapi jo amangboru, adong tutu dison. Mauliate. Asa dipasahat dongan tubungkon jolo sudena angka anggaran. Mauliate. Santabi di loloan saur matua. Saonnari hami dison sian Tulang Rorobot Sinaga. Ala tangkas do ibebere nami naung jumolo on masuk jala terdaftar do di punguan jala anggota na aktif. Mardalan do anggo anggaran nami amangboru. Di tingki on pasahaton nami ma na hombar tu jaloon ni ruas ni punguan i di PPDSB cabang Kota Jambi dohot sektor 2. Jala di tingki on ma tong pasahaton nami tu tubu ni ibebere nami, pahompu nami Purba boru Manihuruk. Ala dos do nasida ruas ni punguan PPTSB na di Jambi on. Di tingki on ma dipasahat hami songon angka kewajiban ni punguan tu ruasna. Otik so sadia tamba ni anggaran kewajiban ni punguan di na ro tu inganan on. Dimulai na sahat bangke on tu rumah duka on, adong do piga marlaho ro ruas ni punguan i, amangboru, dipapungu do otik so sadia. I ma tambana songon ilu maetek na patudu holong, na masihaholongan hita. Jadi hata ni punguan tu hamu, anggiat ma tu joloan on sude pomparan ni ibebere nami on sai tumibu diapul Tuhanta, jala dilehon ma angka siganjang ni umur. Songon i ma sipasahaton nami tu parmusik. Musik. Na naeng mardalan ma hami pasahathon sipasahaton nami, amang. Baen hamu ma na hombar tusi. Mauliate ma. Jadi nunga hupasahat hami tutu nangkiningan songon anggaran sudena. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta. Jadi sai anggiat ma tutu tu joloan on sai dos ma rohamuna. Asa tongtong hita tu marlas ni roha. Didok natuatua, binuing na boras, sibir ni tondi, binahen tu denggan pasu. Horas ma hamu tutu saluhutna na ditinggalhon ni bebere nami on. Debata ma na mamasumasu. Ima tutu sidohonon nami. Jadi hupasahat hami ma tu amangboru nami. Mauliate ma. Mauliate ma di tulang nami. Jari-jarimuna na dibaen hami, nata pe so sadia, sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung so sadia pe na hupasahat hami, Tuhan Debata ma na mangalehon pasu-pasuna. Di hita na marsanina, tarlumobi boru nami. Iya. Naeng pasahat tu parjambaran ma hita. Ase pasirsir nasiam. Pasirsir nasiam ma i. Parmusik nami. Naeng ro ma hami mangolop-olop di tondong nami, tulang nami Sinaga margana. Ase baen hamu ma musik na hombar tusi. Iya. Somba hita ma tulangta da. Ro ma hita manomba-nomba tulangta. Nunga tung las situtu rohanami. Didok natuatua, bagot na marhalto ma ninna di bata di robean. Horas ma hami tutu na manjalo. Sai martamba-tamba ma. Mauliate ma. Jadi naeng hasahatan nami di hamu pande nami, baen hamu ma sahat-sahat na i, sahat-sahat na denggan, sahat na uli. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu. Lae nami, boru nami, lean nasiam aek sitiotio hubani tulangta. Mauliate ma, amang, permisi nami. Alai songon pasahat hami boras pe di tingki na mangaliat hami, anggo hami buat hami sadia. Na sisi ma haroro nami pasahathon boras pe tu hamu. Asa manganari. Amang pande nami, baen hamu ma dongan gondang liat-liat i. Asa anggiat jolona sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. I ma na boi hupasahat tu hamu. Molo halak mamereng jolma, ubi manang na roa sian jolo do. Alai molo di tingki on, di parmonding ni uatokhon, di pudian ni ari do hamu berengon nami uli manang na hurang. Jadi pangidoan nami tu hamu, asa dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna tu joloan on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, ala naung saur matua do iboto nami. Sinababulu baen kandang, kandang ni badia na marpudun. Di pudian ni iboto nami on, sude hamu pamoruon nami, sude ma pamoruon na ganjang, sahat ma tu na mauli. I ma songon pangkataion, amangboru. Na bodari di tingki na martonggo raja hita. Ro ma hami pasahathon ulos tu hamuna pomparan ni iboto nami on. Dua ma i sian bona ni ari, tolu ma sian bona tulang, onom ma sian tulang. Songon i do pangkataion. Asa manganari hamu, amangboru. 11 ma. Pungu ma 11 lembang. Naeng pasahaton nami ma ulos tu pamoruon nami, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma. Mauliate godang do dohonon nami, apala di tingki on di hamuna, tarlumobi ma rombongan ni tulang nami Munte margana. Songon ari pe tulang nami, na naeng ro ma hami, na laho mangadopi, manomba-nomba hamu di tulang nami. Naeng mamboan parjambaran ma hami tu hamu, tanda uli ni na ro hamu di pestanta di sadari on di partuat ni inang nami on. I pe, naeng ro ma hami asa parmusik nami. Naeng ro ma hami manomba-nomba tulang nami Munte. Siala i, amang pande nami. So tung marrojak hamu di pangidoan nami. Pos do roha nami. Di angka gogo i Tuhanta do tu hamu. Amin. On pe, naeng ro ma hami manomba tulang nami Munte. Baen hamu ma musik somba na bagus. Di boru nami. Iya. Tulang nami, nunga gabe ro hami manomba-nomba mangolop-olopi hamu tulang nami. Asa songon hata ni si Masihompa Golang-golang, pangarahutna tondong nami. Tung so sadia pe olop-olop nami na ilean nami umbahen na sian, sai Tuhan Debata ma na mangalehon. Jadi mauliate ma amangboru. Mansai las roha nami dibahen hamuna, na dipasahat hamu tu hami parjambaran dohot olop-olopmuna. Asa dohonon nami ma, bagot na marhalto ma di ngoluna. Horas ma hami angka tulangmuna manjalo, martamba-tamba ma di hamu pamoruon nami. Diujungi hami ma amangboru ate. Amang parmusik nami. Tinahu aek tio, binahen ma tu panuhatan. Bahen damang ma sitio-tio, laos padum ma tu hata-hata. Boti ma parmusik nami. sipaihut nami, iboto nami nang satuatua, lungun do tondi nami, mulai sian nangkin ndang dibereng hami dison pahompu nami, mamboan do tua. Boha nang saur matua do, adong do dison jagar-jagar. Di dia pahompu nami? Asa rap pe hamu jagar-jagar. Suparna. Dohot tua ni dia. Horas ma tulang nami, tondong jabu nami. Di uhur nami, annon ma dung sae acaranta, iompa nasida ma muse jagar-jagar. Asa iboan nasiam ma muse pahompu nasiam tu rumah. Ai ma ijai ma annon tondong nami na laho mangompa jagar-jagar sidea. Terima kasih ma. Mauliate ma di hamu marga Purba. I na mambuat tua ni jagar-jagar do hamu marga Purba. Na pataridahon namboru nami on, iboto nami on nang saur matua. Na ingkon do diompa pahompuna dohot tuana. Alana adat na jolo do na tau huta, ndang na campur sari adatta. Pandita, gendong. Iya, David gendong. Iya, itunya. Ada tuh ada. Bapak David. Jujungna. Iya. Alana berlangsung do nongkrong nasida. Tu jabuta. Oh. Iya, iompa jagar-jagar. Jadi, di pahompu nami, buat pahompu kami nanti, iya, kalau opung nanti manortor di sini, tolong keliling-keliling bangkainya iboto kami ini. Keliling-keliling terus, nggak jadi masalah. Itu menandakan bahwa iboto kami ini sudah saur matua. Asa na patarida adat na sian hita, ndang campur sari. Jadi, molo pe tung agak keras suara nami di hamu marga Purba, alani holong nami do tu hamu, asa diajar-ajari hami hamu. Jadi, tarsongon on ma nian tertib acara di hita annon. Parjolo ma gondang mula-mula. Dung simpul gondang mula-mula, asa marbaris songon hita, mangaliat ma hita sahali. Dung simpul mangaliat, tapasahat ma parbotir tu marga Purba. Tarsongon i ma. Dung simpul na mangaliat, asa jongjong ma hita tu ingananta muse. Alana sesuai dohot kesepakatan tonggo raja na bodari, pasahatonta ma ulos panggabei tu pomparan ni i ma itonta naung saur matua on. Tarsongon i ma tertib acara, dung habis annon i baru ma dipasahat ma annon tu punguan na pasahaton anggaran dasar ni punguan. Bah, hira-hira di hita na marhahamaranggi sitio, dongan tubu nami Parna, boru, bere, ibebere. Bah, satolop ma hita. Pasahat parbue ni holong annon alana sesuai dohot hasil rapat na bodari siang. Jadi pangido hami annon asa tu hamu annon na sia i asa siap. I ma pangidoan. Unang jolmana ndang adong di tempat. Alai anggo na so ro do mungkin boi do annon lipat pasahat tu Pak Pandita. Mauliate, songon i ma. Mauliate ma. Jadi, di hamu amang natuatua parmusik nami, naeng manortor ma hami dison ni horong ni hulahula marga Sitio, Parna, boru, bere dohot ibebere. Antong alualuhon damang ma jo tu Amanta Sitolu Sada, Anak dohot Tondi Parbadia. Gabe ma di hamu tutu natuatua parmusik nami. Anggiat ma tu joloan sai tiur ma panggabean, tiur ma parhorasan di partading ni i ma iboto nami on tu saluhutna angka pinomparna. Nuaeng pe asa alualuhon hamu ma amang natuatua parmusik nami tu Amanta Raja Inang Soripada dohot Sintua Natorop. Gabe ma jala horas di hita. hita, horas ma jala gabe. Didok natuatua, marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang ma gondang mulamula i, las ma dohot damang ma gondang sombasomba. Mauliate ma di hamu amang natuatua parmusik nami. Nuaeng pe naeng mangaliat ma hami laho pasahathon parbue ni pir. Asa dohonon nami ma di hamu saluhutna pomparan ni iboto nami on nang jumolo on na panangkup nuaeng on i. Asa pir ma pongki boruboru pansalongan. Sai pir ma tondimu saluhutna di parnangkok ni iboto nami on, di partading ni iboto nami on, sai luju-luju ma nang pangomoan. Ima tutu. Mauliate ma amang parmusik nami. Ala naung manggondang di nama hami, baen damang ma arang-arang dairi. Patangkas hamu amang, patangkas hamu amang. Julio margana dohot rombonganna. Otik so sadia na balasan nami hubani nasiam, ai ma na songon olop-olop nami. Sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung so sadia pe na lehon hami, ai ma na songon olop-olop nami hubani nasiam, sai Tuhan Debata ma na mangalean pasu-pasu na Debata tonggo nasiam hanami. Asa sada uhur nami pudi ni inang naung saur matua. Terima kasih ma, asa ujungi nasiam ma horjanta bani sadari on. Mauliate ma di hamu marga Purba. Nangkiningan nunga las roha nami, nang mariaia tondi nami, jagar hami marbunga-bunga nang tangan nami, asa dohonon nami ma tutu songon hata ni na tua-tua. Bagot do na niagatan, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo. Dana ma di hamuna na mangalean. Di hamu amang na tutu parmusik nami. Aek do na tio, suman ma ibaenon tu panuhatan. Denggan do sitio-tio, ala sumanang ma tu hasahatan. Boti ma. Iya, na terakhir sahali. Lanjut. Iya. Ila karena hubungan siap.